Ushishino lweehotele luchaphazeleke ngamandla sisibhengezo sikamongameli sokuba likwimeko yentlekele ngenxa yalentsholongwane. Luyehla ushishino ezihotele nakwivenkile zokutya de amanye kulamashishini kunyanzeleke ukuba avale ngenxa yokuba abantu abekho. Enye ivenkile yokutyela Rosebank ithi ushishino lwehlile ukususela kubhengezwe le meko yentlekele. Igosa eliphezulu lithi abantu bayarhoxisa ukuza kwabo phantsi kwemeko yokothuka. Uthi nakubeni ingcango zevenkile yabo yokutyela ziza kuhlala zivuliwe, kodwa bathabathe amanyathelo okuqinisekisa ukuba le ntsholongwane ayinweni kumasango abo. When the president made the announcement on Sunday night, I think everyone got in a panic mode. You would not believe that I've had 4 cancellations. With bookings which were confirmed, 2 of them which had already paid deposit, to just show how people are panicking. Enye ihotele encinci kwase-Rosebank ithi luyevakala ulwamvila lokuqhambuka kwe-COVID-19. Nayo le hotele inezicwangciso zokuhlanganisa ingwanweni lentsholongwane kuyo. We are experiencing a few cancellations. We have been very blessed that there hasn't been major ones. Our advantage is that we are only 9 bedrooms. We've also opened up special or preferred rates rather for someone that wants to self-isolate. Again, because of the way our setup is, we can offer room service for all of the meals. Umdla wentlanganiso zasesihlangalaleni uyehla njengoko luvakala ulwamvila lwalentsholongwane. Ukunena kwayo kudala uloyiko lokuphela komsebenzi amashishini afana nehotele nevenkile zokutyela eza kunzinyelwa kokuhlala iqhuba nokusebenza.